Tŭ tă anai, hiăp Khua Yang Adai trŭn rai ƀơi ană mơnuih. Pơgiŏng hiăp Khua Yang Adai amăng lŏn tơnah anai. Hiăp Khua Yang Adai jing asar tơlang, jơlah Ană Ñu Yêsu Khua. Tŭ tă anai, amăng anih anŭn, jơlah anih arăng laĭ kơnăm mơmŏt anŭn, bơngač truh bĕ. Bơngač anŭn Yêsu Khua Ñu iâu ră tui anai: Wơ̆t glaĭ bĕ, dêh čar pơtao adai jĕ giăm laih. Yua anŭn yơh ta hmư̆ bruă Khua Yang Adai či laĭ mơit rai Ană Ñu kơnơ̆ng sa čô Yêsu Khua, yua kơ Ñu pap kơ ană mơnuih glăk rơbat amăng kơnăm mơmŏt. Tŭ tă anai Ană Ñu či laĭ Yêsu Kristô Khua rai iâu jak ană mơnuih ƀing rơbat amăng kơnăm mơmŏt wơ̆t glaĭ bĕ. Amăng tơlơi buh pĕ wơ̆t glaĭ, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ ta kơnăl ta pô mơnuih soh sat, hăng ta tŭk tơdia, ta čŏk hia yua kơ tơlơi soh sat ta ôh. Samơ̆ amăng mông anŭn, ta thâo pơplih tơlơi hơdip ta pô, pơplih tơlơi hơdip mơ̆ng tơlơi pơmĭn rĭm čô ƀing ta. Mơ̆ng mơta ta lăng, ta pơplih, čang kơ djơ̆ tui jơlan Khua Yang Adai kiăng. Lơ̆m ta črŭk jơlan, rĭm čô ƀing ta brơi thâo wơ̆t glaĭ djơ̆ jơlan Khua Yang Adai kiăng. Kâo hmâo tŭ rĭm čô ƀing ta. Lơ̆m tŭ tă anai glăk anai, ta dŏ pơ Pleiku. Samơ̆ tơdah ta kiăng nao pơ Kon Tum. Samơ̆ tŭ tơnŏ ta mă rơdêh, ta đĭ.